Yang goyang kameranya. Oh, kameranya goyang-goyang. Jangan dilantai, angkat ke dalam. Jangan dulu, belum. Belum lepas, nanti bangun sehat deh. Bangun seger lagi ya. Tah, mulai. Tah, mulai. Diam. Tah, udah mulai. Mulai lepas. Tah, tuh sedotannya mulai pelan. Ibarat baterai udah mau habis nih. Nah, jangan nyut-nyutan. Kepalanya nyut. Pasti cengar loh. Karena suara sama getaran beda. Sebenarnya anaknya mah gampang. Iya. Wah. Pelan-pelan. Orang kemarin juga dipukul-pukul. Inilah Ya lagi sakit. inilah Salum sudah tepat. Tuh, matanya melek lagi satu. Coba Salum. Dalam hitungan 1, 2, 3 masuki alam tidur Anda lebih dalam. Nah, itu sudah lebih dalam. Nikmati alam bawah sadar. Semakin nyaman. Rasakan. Wah. Finish.